nraum tiag. Ub, thau nkauj ub. Nrau tiag tiag lawm. Tuav pas thiab os, ib ntsis sawv daws siv zog caum twm tiag os. Koj niag cev lus zog xwb os. Txav deb me ntsis os. Hais kawg na. Ub, ua tiag. Koj cov tiv pob tw thiab nws tau tsis pluav thiab lawm. Tsis txawj ua mas pluav li tub. Muaj coob mas pob tw ob. Coj niag maum nyob no koj no. Muaj coob, muaj coob yam li thiaj npug niag mas yeej pluav os. Ub, tiag. Ub. Ub, tos ub, pob ntseg to tag ub. Ub, ub, ua tiag ub. Heev kawg ub, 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 ub. Heev dhau ub. Tiag ub, ntaus tus nrad mus. Ub, heev kawg ub. Ub, niag ntawd tsis paub tsi, kuv nyob ntawd saib ne. Pem no tau chaw os. Nws pem no tau chaw os. Ua yog. Pob ntseg liab ploog ub. Ntov tus no mus, ntov tus no mus. Cab no, cab no. Ub, ua heev kawg ub. Hais ub, tus no nrau tag mas. Muaj nqis tuaj los. Tus no ua tiag tiag na. Ua yog. Yog los thiaj txawj thiaj li ntug dab. Nws nrau kiv no tsis mus li. Tsis paub hais ob tug no. Tiag, tus no haiv kawg. Koj khi lub kooj ntsim ntev hwv. Seej ntsis yam koj tus mas khi lub lus lus xwb. Pob ntseg to tag, nplaig teb to tag. Ub xyov, ub xyov. Nrau tas no mas yeej ntug kiag, ib yam koj tus twm los mas nws lees kawg luas lawm. Twm los mas lees kawg thiab. Tus no mas nws leej twg. Txiv Nkaj nqa hlua tuaj rau peb yog tiag. Txhob rau swb lwm zaus thiab tau xauj thiab. Kuv hais yog nqa hlua tuaj rau. Ub, txawj nrau thiab. Ub xyov. Tsis dig. Peb hnub zoo tas li. To caj dab. Nws paub nrug, nyom tau mas tsis tseev nrug kiag. Koj tus xim sab laug tus xub, xim sab laug xwb koj tus no. Ub, to ntau them. Ub xyov, ub xyov. Ub, ib tug pob tw luv muaj zog. Nrau kiv no yeej tsis muaj twg na, kuv hais tias nrau kiv os. Txiv Ntxoov tus caj dab loj muaj zog. Yog kub nchos ho nws nqa ib nplas ib plab kub. Kuaib tag nrho li os. Ub, ub xyov. ces mas pab ob peb khib zaub rau ob tug tswv twm no lawm. Zoo li no xwb los tsis pub li. Yog pub mas pub tsis tau, tsis muaj zog. Tshaib plab rau tsis muaj zog. Tsis tso li. Ib tug tso ib tug pib nkaus rau. Tab txog siav no yawg tsis tau. Kuv los ntshav tag thiab. Ntse kawg thiab. Tos tag, tos ntau kawg, nyob deb deb tsis pom zoo xwb. Kuv nqa hlua tuaj khi os. Kuv tsis nqa maiv tuaj, kuv nqa maiv tuaj. Twb muaj ib txoj hlua hnub peb cab cab pem txiv npuag lub tsev ni, cab pob zeb ni, txoj ko tig txoj. Koj txoj tau heev rub os, txoj pem Suav tau heev rub li os. Txoj pem thaum mas txoj pem loj them os. Tos ntau. Txoj hnub peb rub pob zeb na. Hu maiv rau Tsua, hu maiv rau koj niam nyab kom Tsua nqa tuaj. Nrau ntev lawm, sab kawg na, peb npaj rub lawm xwb na, muab hlua rub. Tos tag na, tos ntau tshaj plaws li lawm. Kub ntse li ntse xwb. Ub, xyum. Ub, tos tag. Nqa ob tug twb mus nqa tes tau. Txog hnub i peb cab txiv npuag cov ib txhiab khov. Suav tias tsis yog no Suav. Txoj peb cab pob zeb. Koj txiv nqa ib txoj ntev thiab os, thaum maiv rub li, loj li loj. Ub, tos ntau them ub. Ub, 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 ub. Ntau tau, ntau tau, ntau tau, ntau tau, poob paj ntse. Tus me tso nrau ntev mus, tus me muab qab hau. Ob tug no mas yog nrau tom heev mas zais nyob. Nrau ntev xwb. Ub, ntsia ntsees ntsia ntsees nqaij xwb. Tus me kub ntse mas tus loj sab dua. Muab tsis tau zub khuab them xwb. Tau ntau them ub. Ub, liab ploog ub. Sawv daws saib nawb. 16 fub lawm. Ub yog. Thawj no yog nqaij to hnub. Tau hlua tuaj, tau hlua tuaj. Rub lawm, rub, tsev no 30 peb mam li tso nrau dua. Ntshai thiab. Twm coob cuag li pem tej no xwb na. Tsis rho li, tus no tsis rho kub li, tsis kam rho kub. Ua yog. Tus loj tod yog Xob tus na, Xob Lis tus na. Tus tom no yog Ciaj Xeem Lauj tus na. Haib kawg na, leej twg, tub Hmoob Lauj tus na, leej twg nyiam tuaj saib. Nrau haib tiag tiag tus khub no na. Ua, thoob mus. Ua, yog. Maj mam ntau, maj mam ntau. Ua yog. Tav, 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 tav. Ua yog. Sab tiag. Tus tseem tiv thiab ub, lam khiav xwb. Tus no tus yeej. Tos loj. Tos ntau. Tos qhov qhov. Tus no mas tus pem koj ob hnub kub ntse, tus pem koj nqa tej ntxeev. Ub, tos ntau. Tus kuj muaj zog tus me. Pem no kuj haib kawg, tus pem no tos ntau thiab na. Qe qe muag xwb. Txiv npaj los mus tsev na.